como médico estomatólogo, pues nuestro tratamiento serían, como he comentado, los dispositivos de avance mandibular. ¿En qué consisten? El paciente debe llevar una férula en la arcada superior y otra en la inferior. Cuando de alguna manera casan la boca, al cerrar la boca, el paciente adelanta la mandíbula con este dispositivo. Por lo tanto, permite mucho mejor el paso del aire. Actualmente se está solucionando, ya tenemos dispositivos de avance mandibular que se pueden utilizar en desdentados o podemos reponer los dientes para que los puedan colocar, pero el hecho es un tema mecánico de que el paciente adelanta su mandíbula al dormir y soluciona el problema.